खुलुमबाय के तावके बुसनो तिनी आं हाय नरंग दीपक एंटरटेनमेंट यूट्यूब चैनल तावके बुसं तिनी हाय नरंग थानी फजापिकवा मिया पुला सिगां ना करमासानु आं फाइमालिया बेंगलोर ओ वाटी फाइमानि बेलाइखिनो बांसुका मिया ऑफिस टाइम निसिमिनु 10टा 11टा निसिमि वाटी फाइमानि हर 10टा 11टा 12टा जरा तिमां रिखा abo haikai wati phayoi lama lamtre twitter mani bai nala tui thangoi gulmalia tui sorok rogot tui kabai nok rogot tui kabai busang jora rok tui tongbai kha norok nukhana mangpli rogobu belai wan ama singsa mia bangalore bai kai wati phaika o wati bangmani bagoi angbu norok bai nukjagoi phayoi video ro khaipai malia belai nangugoi tongmani video mia samui sarnan hinmani belai kai saklai mung butongo message butongo tabo admission nai tongnai pori tongnai sikla sikli rongni bagoi saklainan hinmani jai hok aboni bagoi tini ang norna saklainan ni bagoi ma phaipikwa norok je tabo 12 pass khai marketing pass khai je degree nana ni musungoi tongnai bangalore hairogo pornani nursing pornani physiotherapy pornani ba oinano pornani musungoi tongnai kobangma sikla sikli rongni bagoi no kaisa saklai mung norok admission nana ni khai nursing rita tongdi doti phane mas rongni simini admission nadi paper khadi doti phainani bagoi doti phayoi admission nai mangai belai kaham aikai October November rogo khai tamisanai seat rok mai angi thango seat kaham rok mai angi thango aboni bagoi se angrong no sawo rang puisa byabostha jesa kai pano admission ungdro phanu norok tui phaidi haikai loan ni byabostha education loan abo pothamo norok mangala education loan norok saiman na 6 mas 7 mas ni porese admission na bayoi college ni hoite principal letter rinai education loan ni letter haikai si norok loan apply khaiman taukte busong obo hairok no norok no detail chamte bo saklai nai norok ani kokduk number contact number toi call khaidi saimana ni bagoi te scholarship rok norok judino nangoi tongkhai abo bobo haikai apply khaina nang aborok joto detail chanai norok bobo hai degree porna ni musong nursing ni bisingono MSP tongo BHC tongo GNM tongo norok jotono jani ja wansuk laidi wansukoi parents bai salayoi norok nei jani bungo ba bai salayoi ani contact number tongo contact toi norok call khaidi e janok di ang receive khaime angkai norok WhatsApp rogo kisa saklai rikhakai chanai WhatsApp ti roktoi message rokhai toni kai ang jora o nainai tam kai jora o angbu jora kurui norok ni call phaikai pick up khainani ba receive khainani jora kurui aboni bagoi na kardi jesuk jora mansak ang norno kok sanani try khainai norok ni phone pick up khai kok sanani bagoi try khainai tai norno kaham hamya saklai bujungani bagoi tam tamu khaina nangya bepak no details phone ti roktoi norno ang saklai nai video ti asuk satogya tamkai kobangma sini tirpro dalal tongo muti admission khaina dalal rok o secret kok rong borok saiman thangai belai chaya aboni bagoi norok na ang phone tui sanai ake norok phone khaidi belai kai phone ni bising tui norok kurungdi phone ti kai norok na ang kaham hamya tebo detail sakok nai belai kai save kaham o save no norok tak hyuk di ake norok je admission fee rok kom sanmani obo hairok 10-20 হাজার kom rimanu abo buk kaisa lama tongo taukte busong abono offer norok ni bagoi belai kai save kaham hostel kaham tomung chamung kaham nagini kaham boni bagoi no norok no ang saklai taukte busong please norok doti admission nana ni bagoi si tiarungdi tai doti phaina ni khaidi tam kai kisa leri tha kai go gana gune ni Kerala hai Manipur rong ni hai burung phaibayo West Bengal rong ni haikai borok phaibai kai borok ek login 100 jona 200 jona phayo haikai seat rok man thok yang mithangu taukte buksong oboni bagoi sini ti prasaba doti norno admission clariwoi college rogo surimakai belai chao aboni bagoi normang o saklai mung ma sapayo haikai taukte busong o video no share khai joto loko ti prasar rong tong kosong tongnai rong phunu rina ni bagoi chaitok di kubangmo borok samung khai chanai borok chugya phanungui mano bo haikai bo busabuti no pori nani save mai angui tongo aboni bagoi no save kaham ni bagoi no subida line rok ang joto no tiar khai rinai norno loan ni byabostha rok khai rinai bo haikai khainai te scholarship rok bo haikai nanai norno joto no details rok ang saklai tongnai norok kurungui tongdi ang bai share khaidi te kaham hamya contact tui kok duk tui kok ang bai kurungui kok kaham hamya saklai di amsunung situ norok o video no share khaidi tei hamjagai tonghai like subscribe te bell icon no kisa click khaidi share khaidi nei norok joto no kaham tongdi susto tongdi haina hai khulum pika